Depuis ce jour où Ouranos mourut à bord de son bateau, une nuit agitée par les vents assassins et machiavéliques, la ravissante Vénus, sa chère fille, prit l'habitude de se recueillir le premier jour de l'été sur ce rivage qui fut autrefois le refuge secret de son paternel. Ô ciel, cette mer semble sacrée à ses yeux. Elle l'est irrévocablement. Le temps s'estompe et la solitude l'apaise. Elle navigue sur ses traces. Défunt malheureux, noble agitateur, explorateur des abysses, son sang ne cesse de couler, non plus au fin fond des marées, mais là, dans les veines de cette dulcinée. Vénus comme unique succession. La douce mélodie des vagues, la chaleur, le calme, l'isolement, les intenses rayons du soleil, douce folie estivale, que ce jour reste. Vénus peut faire le vide dans sa tête. Les années ont passé. Et la moindre présence humaine la terrorise. Elle n'est pas faite pour exister selon les critères. Vénus agit tel un esprit, un spectre, cherchant à paraître aux yeux d'elle-même. Parfois, elle voudrait perdre la raison pour retrouver en elle cette jouissance de la découverte, pleine de naïveté. S'affranchir de stupidité, d'intelligence, pour s'envoler vers l'engouffrement spectral de ce qui redonne vie.
Vénus, à la courbure si bien définie, aux allures de déesse féconde, à la chevelure divine, agitant l'honneur de son géniteur. Elle prie le ciel que ce noble instant ne cesse de s'estomper et s'éternise à jamais à ses côtés. Ô innocente jeune fille, au fond d'elle-même, elle sait que son paternel navigue avec un certain désamour dans son esprit. Renoncer à lui est devenu une quête absolue. Détériorer ses souvenirs passés serait une victoire et une liberté retrouvée. Mais elle ne peut y accéder. Elle est une esclave du passé, et de l'amour à l'état pur à ses côtés. Il était son guide, son mentor. Seuls les rivages et la nature profonde peuvent l'amener vers la lumière. L'être humain, désenchanté et désorienté, n'apportera pas sa pierre à l'édifice, bien qu'elle conçoit l'idée de rencontrer un jour son bien-aimé, ici même, sur cette plage mystique. Laissons place au présent, se répète-t-elle quotidiennement. Admirons les couleurs, les lumières, les matières. Respirons à pleine bouffée l'air des vents et marées. Ne nous soumettons pas à l'homme, mais à ce qui le précède. La nature tout entière, le berceau de ma jeunesse, l'avenir terrestre. Ce sont avec ces belles idées que Vénus se donnait une raison de vivre. Le chaos ne la rattrapera pas. Sa faiblesse est derrière elle. En est-elle certaine ? Enlevé par la douleur, sacrifié par la peur, refait surface quelques lueurs. Nul doute qu'elle ne le voit plus, assombrie par la peine de ses pleurs. Elle n'est que profondément touchée par la détresse de son âme. Cette volonté de renoncer pour mieux reposer en paix de l'autre côté de la rive, le visage gracieusement perturbé. La peine réclame le silence. Mais une voix vint à elle et lui dit ces mots. Par-delà les douloureux encombres de la vie, il existe une porte ouverte, vous emportant dans la plus claire des pénombres.
celle de l'espoir retrouvé, d'une divine pulsion, vous entraînant dans la clarté de vos songes. Celle-ci n'a pas de prix. Suis ton âme, et ton corps te suivra jusqu'à ta mort. À travers ces fortes paroles, Vénus prit conscience de l'importance de sa propre existence. Elle est alors certaine que son père, Ouranos, est bien présent. Non loin de là, il veille sur elle avec amour et passion.